Après ce rude hiver, un seul oiseau restait. Dans la cage où jadis, tout un monde chantait. Le vide s'était fait dans la grande volière. Une douce mésange, autrefois familière, était là. Seul avec ses souvenirs d'oiseau, n'être jamais sans grain, sans biscuits et sans eau. Voir entrer quelquefois dans sa cage une mouche, c'était tout son bonheur, elle en était farouche. Rien, pas même un serin et pas même un pierrot. La cage c'est beaucoup, mais le désert c'est trop, triste oiseau. Dormir seul, et quand l'aube s'allume, être seul à fouiller de son bec dans sa plume. Le pauvre petit être était redevenu sauvage à faire ainsi, tourner ce perchoir nu. Il semblait par moments s'être donné la tâche de grimper d'un bâton à l'autre sans relâche. Son vol paraissait fou, puis soudain le reclus se taisait et caché, morne ne bougeait plus, à voir son gonflement lugubre sa prunelle et sa tête ployée en plein jour sous son aile. On devinait son deuil, son veuvage et l'ennui du joyeux chant de tous dans l'ombre évanouie. Ce matin j'ai poussé la porte de la cage, j'y suis entré. Demain une grotte, un bocage meuble cette prison où frissonne un jet d'eau, et l'hiver on la couvre avec un grand rideau. Le pauvre oiseau voyant d'entrer ce géant sombre a pris la fuite en haut, puis en bas, cherchant l'ombre. Dans une anxiété d'inexprimable horreur, l'effroi du faible est plein d'impuissante fureur. Il voletait devant, ma main épouvantable, je suis pour le saisir, monté sur une table. Alors terrifié, vaincu, jetant des cris, il est allé tomber. Dans un coin je l'ai pris, contre le monstre immense. Hélas, que peut l'atome? À quoi bon résister quand l'énorme fantôme vous tient captif à gare fragile et désarmé? Il était dans mes doigts, inerte, l'œil fermé, le bec ouvert laissant pendre son cou débile, l'aile morte muée, son regard immobile. Et je sentais bondir son petit cœur tremblant. Avril est de l'aurore, un frère ressemblant. Il est éblouissant, ainsi qu'elle est vermeille. Il a l'air de quelqu'un qui rit et qui s'éveille. Or nous sommes au mois d'avril, et mon gazon, mon jardin, le jardin d'à côté, l'horizon. Tout du ciel à la terre est plein de cette joie qui dans la fleur embaume et dans l'astre flamboie. Les âges en sont en fête, et d'or les ravins, où les abeilles font des murmures divins. Penché sur les cressons, le myosotis se goûte à la source tombant, dans les fleurs goutte à goutte, le brin d'herbe est heureux, la criver se dissout. La nature paraît contente d'avoir tout, parfum, chanson, rayon, et d'être hospitalière. L'espace aime, je suis sorti de la volière. Tenant toujours l'oiseau, je me suis approché du vieux balcon de bois par le lierre caché. Au renouveau soleil, tout palpite, tout vibre, tout rayonne et j'ai dit, ouvrant la main, sois libre. L'oiseau s'est évadé dans les rameaux flottants et dans l'immensité splendide du printemps. Et j'ai vu s'en aller, au loin la petite âme, dans cette clarté rose où se mêle une flamme, dans l'air profond parmi les arbres infinis, volant aux vagues appels, des amours et des nids, planant éperdument vers d'autres ailes blanches, ne sachant quel palais choisir. Courant aux branches, aux fleurs, aux flots, aux bois, fraîchement reverdis, avec l'effarement d'entrer au paradis. Alors dans la lumière et dans la transparence, regardant cette fuite et cette délivrance, et ce pauvre être ainsi disparu dans le port, pensif je me suis dit, je viens d'être la mort.